Populasi hewan-hewan besar seperti harimau, gajah, hingga badak mengalami penurunan. Namun hewan berukuran kecil juga terancam kehilangan habitat dan perburuan. Salah satunya di Vietnam. Kini para konservasi Anderson berjuang untuk menyelamatkan beberapa spesies penyu yang hilang dari ekosistem. Kura-kura tambak Vietnam atau nama latinnya Mauremis anamensis terdaftar sebagai hewan sangat terancam punah dalam daftar merah spesies terancam punah IUCN. Reptil kecil atau dikenal sebagai kura-kura daun anam ini hanya ditemukan di dataran rendah pesisir padat penduduk di Vietnam Tengah. Ancaman utama tak lain karena perburuan liar dan hilangnya habitat. Thì hiện tại rùa Trung Bộ là không phân bố trong bất cứ một khu bảo tồn nào của Việt Nam. Chính vì vậy mà cái loài này đang bị tác động rất là lớn bởi các hoạt động con người, chủ yếu là do săn bắt, buôn bán và mất môi trường sống. Số lượng của loài trong tự nhiên thì vô cùng khan hiếm. Từ năm 2006 đến hiện nay thì chương trình Bảo tồn rùa châu Á mới chỉ tìm thấy một cá thể duy nhất ở ngoài tự nhiên. Bahkan hanya satu individu yang ditemukan di alam liar sejak 2006. Spesies lain dari kura-kura Vietnam yang juga digolongkan terancam punah oleh IUCN adalah penyu kotak Indonesia atau dikenal sebagai kura-kura kotak bunga dan penyu kotak Vietnam Selatan. Dari 7 spesies kura-kura kotak, 5 diantaranya terancam punah menurut Asian Turtle Program. Tidak ada habitat kura-kura yang berlokasi di dalam taman nasional yang dilindungi, membuatnya rentan kehilangan habitat dan perburuan liar. Vì cái hình thái bên ngoài của chúng đẹp và cũng do cái nhu cầu thị trường về thực phẩm và thuốc cổ truyền khiến cho cái loài rùa hộp này cũng bị săn bắt, và cái khả năng phục hồi của chúng trong tự nhiên thì vô cùng chậm, do là chúng là loài rất là nhạy cảm, khó sinh sản phát triển cũng như là khó cứu hộ. Selanjutnya, Asian Turtle Program akan membiarkan penyu yang terancam punah untuk mengisi kembali populasi liar ketika habitat mereka aman. Karena untuk melestarikan dan memulihkan populasi penyu membutuhkan waktu belasan tahun hingga ratusan tahun.